Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin yıldızı Sıla Türkoğlu'ndan hiçbir yerde görmediğiniz muhteşem fotoğraflar getirdim. İşte o fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Sıla Türkoğlu'nun yakında yeni projesiyle ilgili paylaşımları sosyal medya hesabından paylaşılacak. Ne yazık ki kaç gündür kendisi hesabından bir paylaşım var, göremiyoruz. Hayranları ve seveni olarak yeni muhteşem görüntülerini sabırsızlıkla bekliyoruz. Kızılcık Şerbeti'nin olayları bitmek bilmiyor, biliyorsunuz ki Doğa yeniden geri döndü. Ünallar ailesine ve sıkıntılar da buradan başlayacak. Sezon finali de yakınlaştı. Sezon finali biliyorsunuz ki Mayıs'ın 30'u 104. bölümüyle ekranlara sezon finaliyle veda edecek. Sezon finalinde diyorlar geliyor ki diziye veda eden oyuncularımız da olacak. Ölerek ayrılan oyuncularımız kimler acaba? Herkes merakla bekliyor. Sezon finalinin çekimleri hala neler olacağına dair çekimlerde kimin diziden ayrılmasıyla ilgili haberler gelmedi de diziye veda edenler ilgili haberler gelmekte devam ediyor. Kızılcık Şerbeti'nden ve Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem haberleri ve görüntüleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.